Wel, i ni'n troi heno at lyfr y datguddiad am ein galwad i addoli pennod 5, adnod 12. Dyma ni. Teilwng yw roi'n a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac ar y môr a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i roi'n y bor mawl, yr anrhydedd, a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno ac ymateb yn y mawl gyda'r emyn cyntaf heno, fy niw, fy nhad, fy Iesu. Boed clod i enw byth. Wel, i ni'n troi heno at Efengyl Marc am ein darlleniad y bennod gyntaf ac adnod 14 i 34. Wedi i Ioan gael ei gyrcharu, daeth Iesu i Galilea gan gyhoeddi Efengyl Duw a dweud, y mae'r amser wedi ei gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu Seimon a'i frawd Andreas yn bwrw rhwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. Dywedodd Iesu wrthynt, dewch ar fy ôl i ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. A gadawsant ei rhwydau ar unwaith a'i ganlyn ef. Wedi iddo fynd ymlaen ychydig, gwelodd Iago fab Zebedeus ac Ioan ei frawd
roeddent wrthi'n cyweirio'r rhwydau yn y cwch, galwodd hwythau ar unwaith. A chan adael ei tad Zebedeis yn y cwch gyda'r gweision, aethant ymaith ar ei ôl ef. Daethant i Gapernaim ac yna ar y saboth aeth ef i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. A roedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Yn ei synagog yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gweiddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd â fyny di a ni, Iesu o Nazareth. A wyt ti wedi dod i'n difetha ni? Mi wn pwy wyt ti, sanct Duw. Cyrryddodd Iesu ef a'i ar geiriau taw a dos allan ohono. A chan ei ysgytian a rhoi blwydd uchel, aeth yr ysbryd aflan allan ohono. Syfrdanwyd pawb, nes troi a holi ei gilydd, beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. A mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau'n i fyddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Ac yna wedi dod allan o'r synagog aethant i dŷ Seimon ac Andreas gyda Iago ac Ioan, ac yr oedd mam yng nghyfraith Seimon yn gorwedd yn wael dan dwymyn. Dywedasant wrtho amdani yn ddioed, aeth yntau ati a gafel yn ei llaw a'i chodi. Gadawodd y dwymyn hi a dechreuodd hithau weini arnynt. Gyda'r nos a'r haul wedi machlyd, yr oeddent yn dwyn ato yr holl gleifion, a rhai oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid. Ac yr oedd yr holl dref wedi ymgynnull wrth y drws. Iachawod ef lawer oedd yn glaf dan amrywiol afiechydon, a bwriodd allan lawer o gythreiliaid, ac ni adawai i'r cythreiliaid ddweud gair, oherwydd ei bod yn ei adnabod. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air, ac yn gweddio ei fendith ar y gair i ni heno. Amen. Cawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw a'n tad grasol, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, Duw y diwiau ac arglwydd yr arglwyddi, yr un sydd yn arglwydd pawb, y gwir a'r bywiol Dduw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, un Duw bendigedig. Diolch arglwydd am gael dod gyda fron unwaith eto heno. Diolch bod ni'n ymgynnull heddi ar ddydd yr arglwydd, dydd buddigoliaeth Iesu Grist, dydd yr atgyfodiad. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod gyda ni geidwad byw, bod gyda ni frenin buddigoliaethus a byw yn yr arglwydd Iesu. Yr un sydd yn arglwydd pawb ac yn awr yn eistedd ar ddeheulaw Duw yn y nef. Ac o arglwydd i ni yn diolch bod ni'n cael dod fel hyn ata ti nawr fel ein tad nefol yn a thrwy yr arglwydd Iesu, yn ei gyfiawnder, yn ei haeddiant ef, bod ni'n cael dod at orsedd y nef, at ein Duw a'n tad heb ofon o arglwydd, a bod ni'n cael dod i ddiolch, bod ni'n cael dod i ganmol dy enw di, bod ni'n cael dod a gofyn a'n aml deisyfiadau ger dy fron di. O, i ni'n diolch o arglwydd, bod ti di agor y ffordd yma ar ein cyfer ni. Ffordd newydd wnaed yn Iesu Grist, i basio heibio uffern drist, ffordd a balmantwyd ganddo ef, o ganol byd i ganol nef. Ac o arglwydd i ni'n dod i daddoli di, fel y Duw mawr wrth gwrs, holl a lluog, holl bresennol, holl wybodol, holl gyfoethog, tragwyddol, cyfiawn, sanctaidd, a da, trigarog a graslon. O, i ni'n
diolch bod ni'n gallu dod gyda dy fron di, ac ni'n diolch bod ni wedi canu hyn o fy niw, fy nhad, fy Iesu, bod e'n wir yn Iesu Grist, bod ti yn eiddo i ni, a bod ni yn eiddo i ti. O, arglwydd i ni'n diolch am hyn. A ti, wrth gwrs, yw y trysor mawr. Ti yw trysor ein bywyd ni, o arglwydd, oherwydd y nabod di yw bywyd trygwyddo. Nabod y tad, a nabod yr un anfonwyd, ei fab Iesu Grist. Ac o arglwydd felly, ni'n diolch yn fawr am gael bod yma heno. Ni'n diolch am yr efengil o arglwydd. Ni'n diolch bod gyda ti gynllun, bod ti ar waith o arglwydd yn ein byd ni ac yn hanes heddi, bod ti ar waith a bod ni'n rhan o dy gynllun di a bod ni'n rhan o waith dy deyrnas di o arglwydd. Ni'n cyfadde bod ni'n mynheiddi hynny, bod ni'n mynheiddi bod yn blant i ti ac yn eiddo i ti. Ni'n heiddi cael ein taflu naill ochr am ein gwrthryfel am pechod. Ond diolch sydd gyda ni arglwydd, bod ni wedi cael ein ni oedd yn bell wedi cael dod yn agos trwy waed Iesu Grist. Ni'n diolch amdano fe o arglwydd am ei ddyfodiad i'r byd, am ei fywyd a'i farwolaeth, ei atgyfodiad, ei esgyniad, ei eisteddiad, ei anfoniad o'r ysbryd glân, a'i ail ddyfodiad. Ni'n diolch bod ein holl obeithion wedi clymu mewn un person, yn un lle, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n gofyn heno byddwn ni'n cael ein bendithio wrth edrych arno fe a meddwl amdano fe gyda'n gilydd yn y darn yma o arglwydd ac ar ôl hynny yn y cymyn hefyd. Diolch bod ni nawr wedi cael ein huno gyda Iesu Grist, bod ni'n un trwy ffydd. Mae fe yw y pen a ni yw y corff. Mae fe yw y winwydden a ni yw'r canghennau. O, arglwydd i ni'n diolch. Ac nallwn ni ddim cael ein gwahanu. Ni'n diolch am hyn. Ac bod wedi'n galw ni, wrth gwrs, i ryddid meibion Duw. Ac felly arglwydd bendithia ni heno nawr, ac ni'n gweddio dros yr oedfa, ac ni'n gweddio dros waith yr eglwys yr wythnos yma eto. Ni'n diolch arglwydd am y cyfle a'r fraint o gael bod yn rhan o dy eglwys di a dy waith di arglwydd. Unrhyw ran o gwbl i ni'n diolch. Ac ni'n gweddio dros bopeth fydd yn digwydd arglwydd. Bydd e'n glod i ti ac yn ogoniant i ti. Na'r peth cyntaf arglwydd. Does dim pwrpas arall heblaw hynny bod ti'n cael y clod arglwydd a'r gogoniant. Bod ti yn y blaen o arglwydd, yn bell ar y blaen. Ac wedyn bod dy fendith i arno ni a bod dy law arno ni arglwydd a bod ti'n ein bendithio ni. Ni'n dyhau am weld rhagor yn dod i deyrnas Iesu Grist o dywellwch i oleuni o feddiant Satan at Dduw. Felly ni'n gweddio dros y gwaith yna, lle ni'n cysylltu â phobl sydd ddim yn credu eto. Ni'n diolch am gael mynd i'r ysgolion eto. Ni'n gweddio dros yr gwasanaethau wythnos yma, p'un bod ni'n siarad am Rwth, yn gorffen hynny, neu mynd mlaen nawr at y Nadolig hefyd, ac yn gweddio dros y plant fydd yn gwrando, gweddio dros yr athrawon fydd yn gwrando arglwydd, ac ni'n diolch arglwydd bod yna had gwerthfawr nawr yn cael ei hau. Ac ni'n gweddio bydd y gwynt yn chwythu, bydd yr ysbryd yn dod arglwydd, ac yn bywhau y calonnau yna sy'n derbyn yr had. Bydd e'n dod yn dir da ac yn dir ffrwythlon. O bywhad y waith ni'n gweddio arglwydd, ni'n gweddio dros ein hardal, gweddio dros ein gwlad ni arglwydd, bywhad y waith yng nghanol y blynyddoedd. Ac o arglwydd nertha ni, wrth gwrs, ni yn teimlo fel byddin Gideon weithiau yn flinedig o arglwydd, ond ni'n dal i fynd. Ac ni eisiau parhau o arglwydd, ond ni eisiau parhau yn dy nerth di ac yn dy allu di. Yn dy allu rwy'n ymddiried, mawr yw'r gwaith a wnest erioed. Ti gest angau, ti gest uffern, ti gest Satan dan dy droed.
Dyna'r nerth i ni moyn, arglwydd, nerth buddigol Iesu Grist trwy'r ysbryd glân yn ein bywydau ni. Ni'n cofio am rai sy'n dioddau, arglwydd, Nigeria, Sudan, Pakistan, Gogledd Corea. Ni'n gweddio drostyn nhw, cynnal nhw eto, bendithia nhw, gad nhw wybod y bod ti'n agos, arglwydd, gad nhw brofi'r breichiau trygwyddol oddi tannu nhw, ac cael y noga nhw yn Iesu Grist. Ac o arglwydd, ni'n gweddio dros rai nghanol rhyfel eto, wrth gwrs, mewn anghenion dofn ac ansicrwydd, bendithia nhw a defnyddia dy bobl o arglwydd i ddod â gobaith sicr yr Efengyl yng nghanol byd ansicr. Nerthan ni wneud yr un peth yn y dolig yma hefyd. O arglwydd nawr, ni'n gofyn i ti ein derbyn ni, i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n harwain ni a nerthu ni. Maddau ni ein dyledion arglwydd, cadw ni rhag yr un drwg, paid ag arwain ni brofedigaethau arglwydd, a nertha ni a gwareda ni rhag y drwg a rhag yr un drwg hefyd, yn enw yr arglwydd Iesu. Ac ni'n gweddio hefyd dros y llywodraeth arglwydd, a tir arglwyddi a'r drafodaeth yma, ni'n ar mesur cymorth i farw. I ni'n diolch am yr holl faterion sydd wedi cael eu codi dros 1000 erbyn hyn o newidiadau gallai cael ei wneud. Arglwydd, ro'r rwystyr ar y cwbl i ni'n dymuno arglwydd, fel bod pobl yn gadael pethau fel hyn yn dy law di o arglwydd. Bod ni ddim yn ymyrryd ac bod ni'n ymddiried yn hytrach yno ti. Trigar ha wrthon ni a gwarchod ni'n gweddio. Derbyn ein diolch ni nawr o arglwydd ac gogonedda dy hunan yn ein plith ni. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, ni'n troi at yr ail emyn nawr. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed, neu dristwch fel ymchwydd y llu. Beth bynnag a ddaw, ti am dysgais i ddweud, diogel wyf gyda thi.
Wel, ni'n troi nôl nawr at y darlleniad ac un paragraff yn arbennig, Marc pennod 1 adnod 21 i 27 mewn gwirionedd, ond mae 28 hefyd yn y paragraff. Ac dyma'r wyrth gyntaf yn Efengyl Marc, y drydedd i ni'n edrych arni nawr yn y gyfres yma, y gwyrth bwrw allan un o'r cythreiliaid. Ym myd olwg y Beibl, world view y Beibl, mae dylanwad y diafol yn sylweddol. Mae e wedi concro Adda ac Efa, ac felly wedi sefydlu ei deyrnas yn y byd. Ac mae'n cael ei alw yn diwedd tywysog y byd hwn. Oedd Adda fel pennaeth y dynolryw fyna, yn Genesis wrth gwrs ar y cychwyn, ac mae wedi cael ei goncro gan y diafol. Ac mae e wedi sefydlu ei deyrnas wedyn ni yn y byd. Teyrnas, mae'n cael ei alw teyrnas y tywyllwch, teyrnas yr un drwg. Ac mae gyd yn dechrau gyda'i ei fwriad i gystadlu gyda Duw, wrth gwrs. Dyna fwriad y diafol. I ni'n clywed hyn yn Eseia 14, mae'n sôn am Babylon, wrth gwrs, a brenin Babylon. Ond i ni'n gweld bod cysylltiad rhwng Babylon yn y Beibl a teyrnas Satan. Fach chi dod i ddiwedd y Beibl, a mae cwymp Babylon, mae'n rhywbeth mawr iawn. Hynny yw hyder bydol, dynol, di-dduw mewn gwirionedd. Dyna beth yw Babylon, dyna beth mae'n cynrychioli. Ond wrth gwrs mae'n gysylltiad wedyn rhwng Babylon a Satan. Yr un yw'r nod i godi hunain lan a cystadlu gyda Duw. Dyma beth i ni'n darllen. Dywedais dynot y hun, dringaf fri i'r nefoedd, dyrchafaf yng ngorsedd yn uwch na'r ser uchaf. Eisteddaf ar y mynydd cynnill ymhell derau'r gogledd, dringaf yn uwch na'r cymylau, fe'n gwnaf y hun fel y goruchaf. Dyna fe, ni'n mynd i wneud yn hunan fel y goruchaf. Wy'n mynd i gystadlu gyda'r goruchaf Dduw ac codi gorsedd. Ac wrth orchfygu yr adda cyntaf yna, ac Efa wrth gwrs, mae wedi dod â'i deyrnas i'r byd, sydd wedi cyflwyno pechod, anywioldeb, gwrthryfel yn erbyn Duw, a drygioni ac anghyfraith. Yn y Beibl, mae'r ddau yma'n mynd gyda'i gilydd trwy'r amser, anywioldeb ac anghyfraith. Lle mae gwasgu lawr yr ymwybyddiaeth o Dduw, a'r hawl sydd gan Dduw arno ni, na'r dechrau, a wedyn ni'n dilyn hynny, mae anghyfraith, mae torcyfraith, mae drygioni, mae anywioldeb a troseddau eraill yn dilyn wrth gwrs. A mae pechod wedi dod, a mae marwolaeth wedi dod i'r byd. Ac mae hynny'n farwolaeth ysbrydol, fel ni'n gwybod, i wahanu dyn a Duw, ac hefyd mae wedi dod â marwolaeth corfforol yn dilyn heintiau ac afiechydon, ac wedyn ni marwolaeth dragwyddol i'r rhai sydd ddim yn edifarhau ac yn troi at yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae dylanwad yr un drwg i weld yn ein byd ni. Mae yna ddrygioni, mae yna anywioldeb, mae yna bechod. I ni'n ymwybodol ohono fe. I ni'n ymwybodol... Chi'n iawn? I ni'n ymwybodol ohono fe yn y byd. Chi'n gwybod wrth ddarllen y newyddion, wrth wrando ar y newyddion, mae pechod yn amlwg. Yn amlwg. Chi'n clywed am lofruddiaeth, chi'n clywed am scams, chi'n clywed am dwyll, chi'n clywed am niwed. Pob math o bethau yn digwydd yn ein byd ni. Ni'n gweld bob dydd bron, dyw e ddim yn effeithio ni falle, ni'n clywed gymaint, ni'n gweld gymaint yn ein byd ni. Weithiau wedyn, mae'n effeithio ni.
lle mae rhywun yn gwneud niwed i ni, neu yn ein twyllo ni, neu yn ein sgamio ni, neu beth bynnag yw neu yn ein camdrin ni. Mae hwnna'n gallu digwydd i ni. Ond wedyn ni, i ni'n gwybod beth yw bod pechod yno ni'n hunain hefyd, wrth gwrs. I ni'n gallu twyllo rhywun arall. I ni'n gallu bod yn gelwyddog tuag at rhywun arall. I ni'n gallu bod yn niweidiol, yn geiriau, neu'n meddyliau tuag at eraill. Yn ogystal â bod yn aniolchgar ac yn wrthryfelgar yn erbyn Duw. Felly, mae wedi cyflwyno hyn i'r byd wrth orchfygu Adda ac Efa. Ar ben hynny, mae yn twyllo ac yn dallu pobl. Mae'n twyllo ac yn dallu pobl ynglyn â Duw ac ynglyn â mab Duw, yr arglwydd Iesu Grist, wrth gwrs. Ac i ni darllen yn Corinthiaid, 2 Corinthiaid 4, yr anghredinwyr, pam maen nhw'n anghredinwyr? Y dallodd Duw yr oes bresennol ei meddyliau. Rhag iddynt weld gogoniant, efengil gogoniant Crist, efengil gogoniant Crist, delw Duw. Pam dyw pawb ddim yn plygu wrth drag Iesu Grist? Pam dyw pawb ddim yn rhedeg at yr arglwydd Iesu, sydd wedi dod o'r nef yn un swydd, i wisgo cnawd fel yn cnawd ni, i farw drosom ni, i atgyfodi, baratoi lle i ni, i'n prynu ni, wedi'n caru ni a chariad anfeidro, pam dyw pawb ddim yn rhedeg ato fe? Mae yna ddallineb ysbrydol, mae yna gataract ysbrydol, mae yna dwyll ysbrydol. Gan dduw yr oes bresennol. Hynny yw, y byd hwn yn unig heb dduw, beth sydd dan yn ef, os licwch chi, yn llyfr y Pregethwr. Y byd hwn, yn yr ystyr hynny. Mae'r arglwydd Iesu wedyn yn darlunio y diafol fel dyn cryf. Chi'n gyfarwydd ar darlun yna falle? Y dyn cryf sydd wedi meddiannu, cymryd lot o iddo fe ei hunan. Dwi'n wir yn perthyn iddo fe. Mae wedi cymryd lot o iddo fe ei hunan. Ond bod yr arglwydd Iesu wedi dod i glwmyd, i rwymo y dyn cryf a cymryd yr eiddo nôl. Yn ddarlun hyfryd. A mae yn y drydedd bennod o Efengil Marc, eithir ni all neb fynd i mewn i di yr un cryf, dyma fe, ac ysbeilio ei ddodrefn, heb yn gyntaf rwymo yr un cryf. Wedyn, caiff ysbeilio ei dief. Mae Iesu Grist wedi dod i rwymo yr un drwg a ysbeilio ei ddodrefn. Hynny yw, cymryd eneidiau o dywyllwch i oleuni, o feddiant Satan at Dduw. A'r arglwydd Iesu yw'r unig un all wneud hynny, wrth gwrs. I ni yn rhy wan i dorri'n rhydd o afael Satan yn hunain, os rhaid iddo fe rwymo fe, ac wedyn i ni'n gallu dod ato fe, mae'n yn ryddhau ni. A dyna pam wedi dod i'r byd, na chi adnod hyfryd yw hon yn 1 Ioan 3, i ddinistrio gweithredoedd y diafol, yr ymddangosodd mab Duw. Ni'n dod at yr advent nawr, pam mae wedi dod, pam mae wedi ymddangos. Mae'r cythrael fel hyn yn siarad, beth sydd â fyny di ni, a wyt ti wedi dod i'n difetha ni, pam wyt ti wedi dod, hynny yw nid dod o Nazareth, ond dod i'r byd, pam mae wedi dod. Mae wedi dod i ddinistrio gweithredoedd y diafol. A di hwnna'n fendigedig. Mae wedi wneud hynny wrth ddod mewn cnawd, mae wedi wneud hynny wrth sefyll lan i Satan yn yr anialwch, gwrth sefyll, nid fel adda, nid yr adda cyntaf, oedd wedi cael ei goncro. Ond oedd dim concro yr ail adda. Amhosib, oedd e fel craig yn sefyll. Y temptasiynau, yr ymosodiadau, oedd e ddim yn sefyll, oedd e ddim yn symud. Ac wrth wneud hynny, mae e'n gwrth sefyll. Wedyn, mae e'n bwrw allan gythreiliad, fel ni'n cael yn yr hanes yma. Wedyn, mae e'n cyfyngu, mae e'n rhwystro,
Mae e'n gwrthdroi y gwaith Satan. Ac mae'n ei fwrw fe allan, a'i ysbeilio fe, a mae'n ei goncro fe ymhellach ar y groes, wrth gwrs. Mae darlun yn Colosiau 2 bod wedi ennill buddugoliaeth dros Satan ar y groes. Diarfogodd y tywysogaethau. Mae wedi stripo ei nerth a mynd a'i arfe fe bant. Diarfogodd. Mae fel teigr ef ddannedd. Y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth a'i fuddugoliaeth arnynt ar y hynny yw, beth oedd y brenin buddigol yn wneud, yn dod trwy'r arc de triomf, wrth gwrs, oedd dod ar gelyn mewn cadwynau. A paredio nhw wedyn ni yn ei cadwynau, nid yn ei gwisg, nid ei arfe mawr, ond fel rai oedd wedi cael ei concro. Mewn cwylydd yn cael ei paredio nawr. Dyna beth nath Iesu Grist i'r diafol a'i deyrnas ar y groes wrth farw dros ein pechodau ni, wrth anrydeddu cyfraith Duw, wrth fodloni gofynion Duw, wrth gymryd digofaid Duw arno fe ei hunan, wrth cymryd ein haiogrwydd ni arno fe ei hunan, cymryd ein pechod ni, na fe mae wedi diarfogi Satan, fe sydd wedi cyflwyno pechod i ni, fe sydd yn cyhuddo ni o'n pechodau, fe sydd am i ni gael ein condemnio am ein pechodau, a mae Iesu wedi delio gyda'n pechodau ni. Fel bod ei blant yn mynd yn rhydd, a bod dim damnedigaeth a dim condemniad. Hefyd, mae ddyrchafiad yn bwysig. Mor belled a mae lleoliad y diafol a sefyllfa'r diafol yn y cwestiwn. Yn datguddiad 12, mae'n bennod bwysig ynglyn â y diafol, y ddraig wrth gwrs, y bennod yma, ac ni'n darllen hyn. Ymosodiad y ddraig ar Iesu Grist nawr yn gyntaf, yn ei fywyd, cipiwyd ei phlentyn, sef yr arglwydd Iesu, at Dduw a'i orsedd ef. Mae wedi dod a mae wedi cael ei ddyrchafu nôl i'r nef. Ac wedyn ni, yn adnod 9, fe'i bwriwyd hi, y ddraig fawr, yr hen sarf, elwy'r diafol a Satan, yr un sy'n twyllo'r holl fyd, fe'i bwriwyd i'r ddeiar a'i hanghylion gyda hi. Ac wedyn mae'r darlun yma o rwymo yn dod eto yn datguddiad 20, ac gyfeilodd yn y ddraig, yr hen sarf, diafol a Satan, a rwymodd hi am 1000 o flynyddoedd. Bwriodd hi'r dyfnder a chloi'r pwll a'i selio arni. Nawr, mae gwahanol ffyrdd o ddehongli hwnna, wrth gwrs, ydyn ni'n credu mewn 1000 o flynyddoedd llythrenol neu beidio, dwi ddim yn bersonol, ond dim ots am ni, mae yna elfen o rwymo nawr ar Satan wrth i'r arglwydd Iesu a'i deyrnas gymryd lle a cael ei sefydlu ar y ddeiar, a mae pobl yn dod yn rhydd. Rhag iddi dwyllo'r cenhedloedd eto, nes i'r 1000 blynyddoedd ddod i ben, ar ôl hynny, rhaid ei gollwng yn rhydd am ychydig amser. Ar y diwedd, bydd ymosodiadau Satan yn fwy ffyrnig. Mae'n amlwg yn y llyfr y datguddiad. Wrth fynd tua'r diwedd, bydd yna ffyrnigrwydd yn y frwydr ysbrydol am gyfnod byr, cyn i'r arglwydd Iesu ymddangos. Bydd y dyn anghyfraith, yr angrist yn dod, jyst am gyfnod byr, a bydd hwnna'n gyfnod ofnadwy. Wedyn ni, bydd yr arglwydd ei hun yn ymddangos ac yn ei ddifa fe gyda'i enau. Mae'r llyfr y datguddiad yn dweud. Ac yn y pen draw wedyn, a bwriwyd y diafol, twyllwr y cenhedloedd i'r llyn tân a brwmstan, lle mae'r bwystfil hefyd ar gau broffwyd. Dyna'r pen draw. Felly, yn y Beibl ac yn bydolwg y Beibl, mae y diafol a dylanwad sylweddol. Mae yna. Ac ni'n ffylied i feddwl bod e ddim, a bod e ddim a dylanwad, a bod e ddim yn ffactor yn beth sy'n digwydd yn ein byd ni, ac yn hanes ac yn ein bywydau ni, wrth gwrs. Ond mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'w ddinistrio fe ac ddinistrio ei waith e. A mae wedi goncro fe mewn effaith yn barod, ac mi fydd hynny'n cael ei gario ymlaen
tan iddo fe ddod yr ail waith, a wedyn bydd e'n cael ei ddedfrydu a'i daflu i'r llyn tân. Mae hwnna'n gefndir nawr i'r wyrth yma, wrth gwrs. I ni'n gweld lle mae'n ffito mewn wedyn ni, y wyrth yma yn Capernaum. So dyna y pwynt cyntaf yw Capernaum, neu'r ail bwynt beth bynnag, cefndir oedd y pwynt cyntaf. Capernaum nawr te. Y wyrth gyntaf, fel o'n i'n dweud, mae Marc yn ei chofnodi, tre fasnachol ar ymyl gogledd orllewin môr Galilea. Ni'n gwybod lle mae'r dre, hanes yw hwn, eto, nid rhyw fath o foes wers, nid myth yw hwn, nawr hanes. Ac yr arglwydd Iesu mynd i'r synagog ar y saboth yn ôl i arfer. Oedd e'n mynd i addoli, wrth gwrs, Duw, ac oedd e'n mynd ac weithiau yn dysgu, fel mae e fan hyn yn y synagog. Ac yn yr oedfa, bydden nhw'n darllen, fel arfer 2 ddarlleniad, un o'r gyfraith, un o'r proffwydi. So un o'r 5 llyfr cyntaf, a wedyn un o rhan arall o'r Hen Testament. Wedyn, bydde rhyddid y synagog yn cael ei roi i rywun oedd yn gymwys i ddysgu, rabi, neu rabai, ac bydde'r arglwydd Iesu wedi cael gwahoddiad, wrth gwrs, i ddysgu wedyn ni. A beth oedd hynny'n golygu oedd dehongli y darlleniad. A esbonio fe, a'i gymhwyso fe i'r rhai oedd yn gwrando. Mae'n eitha tebyg, mewn ffordd i'n hoedfa ni, mae'n elfennau tebyg iawn fyna i'n hoedfawon ni. Ac mae'r arglwydd yn dysgu ag awdurdod. Mae yna effaith ar y gynulleidfa. Mae yna wahaniaeth. Mae'n dysgu ag awdurdod. Ac beth ni'n gallu gweld o ddysgeidiaeth yr arglwydd Iesu, cymrwch y bregaeth ar y mynydd nawr, mae'n canoli i ddechrau ar yr ysgrythyr ei hunan. Nid ar bethau mae pobl yn rhoi fel dehongiad o'r Beibl, fel petai hwnnw'n gyfraith. Na, mae Iesu mynd nôl ac yn esbonio'r gyfraith ei hun, fel mae'n neud clywsoch ddywedyd, ond dwi'n dweud dyma yw ystyr gair Duw. Mae'n canoli ar yr ysgrythyr, mae'n llefaru y gwirionedd, mae'n trin materion mawr, bywyd, marwolaeth, tragwyddoldeb, beth yw gwir lawenydd, beth yw cymeriad y person sydd dan fendith Duw. Fel ych chi'n gweld nawr yn y bregaeth ar y mynydd, mae e'n drefnus, mae e'n dilyn trefen, ac mae e'n edrych ac yn chwilio y galon a'r cydwybod. A dyma'r math o ddysgeidiaeth sydd ei angen ar ddynion. Bod gair Duw yn cael ei ddarllen, bod gair Duw yn cael ei esbonio, ei gymhwyso i ni. Achos mae Duw wedi siarad, a i ni'n cael gwrando, ac eisiau deall a cymhwyso, a profi bendith y gair yna yn ein bywyd ni. Ac mae mor wahanol i'r ysgrifenyddion, oherwydd eu harfer nhw oedd dysgu defodau a rheolau crefyddol, tueddu arwain y bobl i fod yn arwynebol a rhagrithion fel oedden nhw eu hunan. Ac oedd gyda nhw enw, mae'n debyg o ramblo, gyda pwyslais ar fan bethau. Mae'r arglwydd Iesu yn sôn am hynny, y man bethau yma dibwys. Wedyn ni, mae'r cythrael, neu'r ysbryd aflan. Ac pinau bod yr arglwydd wedi gorffen, neu bod e yn gorffen, dyn ni'n siŵr, sy'n gwaniaeth, ond mae y llais ma'n dod wedyn ni. Ac yn bos wnaethoch chi graffu ar yr adnod yma, 23, yn ei synagog nhw, yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. A mae hwnna'n awgrymu, mae nid yna'r tro cyntaf oedd e wedi dod. Oedd e yn y synagog. Oedd e yn y synagog yna. Ac nawr mae'r llais yn dod. Mae'r cythrael, yr ysbryd aflan, yn defnyddio ei lais i ddweud rhywbeth, i dorri ar draws falle, ac i ddweud rhywbeth. Dyma'r egwyddor, os yw Duw yn bendithio, mae Satan yn ymateb.
allwch chi fod yn garantid o'r ymateb yna, a'r egwyddor yna yn eich bywyd Cristnogol chi, os ych chi'n profi bendith, bydd Satan yn ymateb. A fydd e'n dod mewn rhyw ffordd i drio'r baglu, i drio'n tynnu ni lawr, i drio'n clymu ni rhyw bechod. Os yw Duw ar waith, bydd Satan ar waith. Allwch chi fentro, a mae'n wir fan hyn. Pan mae mab Duw yn dod i'r byd, dyma pryd yn y Beibl i chi'n darllen am gythreiliad, yn dod i'r amlwg. Dim yn unman arall, prin dim yn y Beibl. Ond fan hyn, pan mae mab Duw yn ymddangos, mae cythreiliad Satan yn ymddangos. A mae e'n ymddangos i ymosod ar mab Duw. Yn y cyfnod dyfodiad Iesu Grist, gweinidogaeth Iesu Grist, a gweinidogaeth yr apostolion, fyna i chi'n gweld e. Pan mae Duw yn amlwg, yn neud rhywbeth amlwg yn hanes, a'r un drwg yn amlwg hefyd. Na fe, mae hwnna'n egwyddor bwysig i ni i gofio. Ac mae'n torri allan a defnyddio llais y dyn druan i lefaru. A beth i ni'n gweld nawr te yn hyn mae'n dweud? Wel, does dim problem dy fe o ran credu na nabod mab Duw. Na'r peth cyntaf chi'n sylwi. Mae'n gwybod yn union pwy yw e, a does dim cwestiwn bod e'n gwadu pwy yw e yn ei bresenoldeb. A mae hwnna'n syndod i raddau. Wrth gwrs, mae Satan yn hapus iawn pan mae pobl yn gwadu Duw, wrth gwrs, ac yn gwadu Iesu Grist, mae'n hapus iawn. Ond pan pan mae'r cythrael fan hyn ym bresenoldeb yr arglwydd, dyw e ddim yn gwadu dim byd. A mae'n gwybod pwy yw e yn union. Ac mae hwnna'n ddiddorol. Mae'n gwybod bod poenau tragwyddol o'i flanau, ac nid yn unig fe, ond nhw i gyd. Mae'n siarad ar ei ran nhw i gyd i ddechrau. Ydych chi sylwi beth sydd â fyny di a ni, Iesu o Nazareth. Mae'n siarad am y cythreiliad i gyd fanna. Wyt ti wedi dod i'n difetha ni? Ac yn Mathew, wyt ti wedi dod i'n difetha ni cyn yr amser. Cyn yr amser. Maen nhw'n gwybod beth sydd o'i blaen nhw, ond ydy wedi dod nawr? Wel, mae wedi dod i ddinistrio, mae wedi dod i rwymo, wrth gwrs, ac i ryddhau pobl. A dyna beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn hefyd. Mae'n ei enwi fe fel Iesu o Nazareth. Mae rai yn teimlo bod hynny'n ddirmyg, oherwydd bod Nazareth yn lle mor gyffredin. Dwi ddim yn siŵr am hynny'n hunan, achos mae'n deitl sy'n cael ei ddefnyddio. Mae Pedr yn ei ddefnyddio fe yn Actau 3, pan mae'n iachau y gŵr cloff wrth borth y deml yn enw Iesu o Nazareth, cyfod a rhodia. Mae Iesu'n ei ddefnyddio fe pan mae'n galw Saul o Darsus ar y ffordd i Damascus. Mae fi yw Iesu o Nazareth, pan chi'n darllen fel mae'n dweud yn Actau 22. Mae'n ei nabod beth bynnag fel Sanct Duw. Yr un sanctaidd sydd wedi dod oddi wrth y Dduw. Mae'n sanctaidd ei gymeriad, mae'n ddi-bechod yn ei gymeriad, ond yn fwy falle, dyma'r Sanct Duw. Dyma'r un sydd wedi cael ei neilltuo gan Dduw. Dyma'r un sydd wedi cael ei eneinio gan Dduw. Dyma'r Meseia, wrth gwrs. Mae'n gwybod pwy yw e. A nawr mae'n siarad yn bersonol. Chi wedi sylwi mae'n troi fan hyn, dwi'n gwybod pwy wyt ti. Nid ni, dwi'n gwybod pwy wyt ti, Sanct Duw. Ac nes ymlaen ym mhenod 5, mae'n dweud mab y goruchaf, ac yn Mathew, mab Duw. Does dim problem cred yn y pen o leia, ac adnabyddiaeth. Mae'n gwybod pwy yw yr arglwydd Iesu Grist. Ond, dyw e ddim yn cyd-fynd gyda chariad, addoliad, gwasanaeth, ac i ddiddod hapus a pharod i'r arglwydd. Mae'n ufuddhau iddo fe, mae'n gorfod, ond gyda sgrech
a siglo'r boi. Dim niwed iddo fe, ond mae'n cael ei ysgwyd yn ofnadw a sgrech fawr cyn iddo fe fynd. Mae yna neges bwysig fan hyn yn does e. Dyw credu yn y pen, dyw gwybodaeth pen, ddim yn ddigon i ni gael bywyd tragwyddo. Dyw e ddim yn ei hunan yn arwydd bod ysbryd Duw ar waith yn ein bywyd ni. Mae'r diafol, mae'r cythreiliad meddiago yn credu ac yn crynu. Felly, dyw gwybodaeth a cred yn y pen ddim yn ddigon. Ddim yn ddigon. Dyw e ddim yn arwydd bod yr efengyl yn real, dyw e ddim yn arwydd bod ysbryd Duw ar waith yn ein calonnau ni. Ac oedd hynny, wrth gwrs, ddim yna gyda'r cythrael. I wybodaeth, i ddealltwriaeth yn y pen, gelyn oedd e i'r arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid i'r gwirionedd, mae rhaid i'r efengyl i enyn ac effeithio ymateb real yn yr enaid. Dyma pryd mae Duw ar waith, dyma pryd mae'r ysbryd glân ar waith, a mae yna wahaniaeth yn dod. Ac mae yna serchiadau newydd yn ymddangos yn ein bywyd ni nag o ddim na o'r blaen. Y gair Saesneg yw affections, serchiadau. Pidwch y cymysgu nhw gyda teimladau. Mae teimladau yn amrywio, mynd lan y lawr ac yn y blaen, ond mae serchiadau yn dangos bod yr ysbryd glân ar waith yn ein bywyd ni. Ac maen nhw wedi cael eu creu o'r newydd gan Dduw yn y Cristion. Na i roi restr i chi o 10, jyst i ni feddwl amdanyn nhw, na i ddim aros yn hir, neu byddwn ni yma am hir iawn. Dyma chi rai te. Mae hwn yn ychwanegol nawr at wybodaeth pen a cred pen. Chi'n gweld, mae'n lawer dyfnach beth i ni'n sôn amdano fan hyn. Mae'n rhywbeth yn yr enaid. Parchedig ofon. So, dechrau doethineb yw ofn yr arglwydd. Nid gwybodaeth o'r arglwydd, ond siwr ni'n ymateb iddo fe. Oedden ni'n cymryd o ddifri, neu oedden ni'n chwarae gyda Duw. Na'r gwahaniaeth, mae parchedig ofon yn ei gymryd fel Duw, fel crewr, fel barnwr, fel gwaredwr, fel tad, ond yn ei gymryd o ddifri. Dyna beth yw parchedig ofon. Nid chwarae gyda Duw. Nid bod yn flippant, nid bod yn ysgam, ond yn cymryd o ddifri. A mae hwnna yn ein calonnau ni, wrth gwrs, a mae'n gweithio mas yn ein bywyd ni. Yr ail yw gobeithio yn Duw. Gobeithio ynddo fe. Bod ni trwy'r efengyl yn dechrau cael gobaith yn Duw. Ac yn wir, fyna mae'n gobaith ni. Mae'n gobaith ni'n cael ei drosglwyddo o beth eraill, ond o'n ni'n hunain neu o'r byd, cael ei drosglwyddo i Iesu Grist. Ac yn cael ei drosglwyddo i Dduw. A mae'r peth eraill yn colli'n gobaith ni. So ni'n gobeithio yn rheina nawr, i ni'n gobeithio yn yr arglwydd. Ac yn ei air e, ac yn ei addewidio ni, ac yn ei gynlluniau fe ar ein cyfer ni. Wedyn mae'r efengyl ar waith. Pan mae hwn yn reality nawr yn ein bywyd ni, mae dyma yw ein gobaith ni. Nid gwybodaeth pen amdano fe, cofiwch. Wedyn cariad, wrth gwrs, bod ni'n caru'r arglwydd, a mae hyn yn dangos yn ein fuddod parod iddo fe. Dyna y prawf, bod ni'n ei garu fe, y prawf cyntaf i fuddod. Yr ail brawf, bod ni'n caru'n gilydd, a bod ni'n caru eraill. Allwn ni ddim dweud bod ni'n caru'r arglwydd os nad ydyn ni'n caru'n gilydd. Allwn ni ddim. Y prawf cyntaf, cadw ei air, yr ail brawf, caru'n gilydd. A bod hwnna'n real. Yn drydydd, mae yna syched am Dduw. A syched, i ni'n cael ein tynnu ato fe. Mae yna dynfa sy'n ein cymell ni ato fe. O hyd, ac at beth sydd yn iawn ger bron Duw. Dyna beth i ni moyn. Ac i ni'n dechrau llawenhau yn yr arglwydd, wrth gwrs. Dyma yw'n llawenydd ni. Mae'r Apostol Paul yn atgoffa'r Philippiaid llawenhewch yn yr arglwydd. Llawenhewch, mae yn y jail, a mae'n llawn llawenydd yn yr arglwydd. Siŵr bod ei sefyllfa fe'n ofnadw,
o ran house arrest, yw wedyn, mor wael ar ail garchariad wrth gwrs. A mae'n ffindo ei hunan mewn llefydd ofnadw, ond mae'n llawenhau yn yr arglwydd. Yr arglwydd gyda fe. Mae'r arglwydd wedi dweud nes ddim i adael e. Mae'r arglwydd yn paratoi lle iddo fe. Mae'r arglwydd wedi rhoi gwaith iddo fe yn ei deyrnas. Mae'r arglwydd wedi ei garu fe'n bersonol a wedi rhoi ei hun drosto fe. A mae'n llawenhau yn yr arglwydd. Bob amser, bob amgylchiad. A dyma y serch sy'n cael ei greu gan yr ysbryd glân yw hwn yn yr Efengyl. Ac wedyn y rhai nesaf o gymharu ar llawenydd, mae'r diwiol dristwch wedyn ni ynglyn â phechod. A mae hwn yn arwydd da o waith yr ysbryd glân. Nid bod yn ysgam gyda pechod, ond diwiol dristwch. Mae'r apostol Paul yn sôn amdano fe, wrth sôn am y Corinthiad, ffordd o'n nhw wedi edifarhau am bechod penodol. Ac o'n nhw'n grac ei hunan am y peth, o'n nhw ddim yn hapus am y peth. Ac o'n nhw yn gweld i bai ger bron Duw, diwiol dristwch. Dyna waith yr ysbryd glân yw hwnna, ac yn dilyn casineb at bechod. Bod rhyw elfen ruthless gyda ni, tuag at bechod, yn arbennig ein pechod ni ein hunain. Fel mae Iesu'n yn dysgu ni dorri'r llaw, i dynnu'r llygad, i dorri'r droed. Rhyw elfen ruthless o gasineb tuag at bechod, bod ni ddim yn goddef fe. Mwyaf mae'r ysbryd ar waith, mwyaf fydd hynny yn ymddangos. Diolchgarwch tuag at yr arglwydd, yn barhaus, bod ni'n llawn diolch, achos i ni'n dechrau gyda dim yn ôl ein heiddiant ni, ac mae'n ychwanegu, mae'n pentyrru, mae'n ein llwytho beunydd a daioni. Felly, diolchgarwch, pan mae'r persbectif iawn gan yr ysbryd glân gyda ni, diolchgarwch. Tosturi, fel i ni wedi derbyn tosturi, bod yna dosturi wedi ni trwy ras Duw tuag at eraill, ac zeel. Mae zeel yn bwysig iawn. Rhyw ysfa losg i ogoneddu Duw. I ogoneddu Iesu Grist a'i wasanaethu fe a'n holl galon. I garu fe a'n holl galon, ein holl feddwl, ein holl enaid, a'n holl nerth. Dyma chi enghreifftiau nawr o serchiadau. Mae Williams Pantycelyn yn canu emyn fel hyn, bos chi'n cofio'r emyn yma, neu'r pennill yma. Ble'r enynodd fy nymuniad. Ble gath hwn i danio? Y dymuniadau sydd gyda fi nawr heddi. Ble gath fy serchiadau dan? Ple daeth hiraeth i'm am bethau fi'n mynd ei casau o'r blaen? So, mae wedi dod yn greadigaeth newydd. Mae Duw wedi creu serchiadau newydd ynddo fe. Lle nhw ddim o'r blaen. Ac os yw dyn yn Christ, mae'n greadigaeth newydd. Iesu, Iesu. Cwbl ydyw gwaith dy law. Fe yw'r creawdwr. Wrth gwrs, fe sydd wedi rhoi y serchiadau newydd i ni. Ac ni'n gweld, just i orffen yn gloi, Crist y concwerwr, wrth gwrs, fan hyn. Mae gyda fe awdurdod fel athro wrth ddysgu, ond mae gyda fe awdurdod dros ysbrydion aflan. Does neb wedi gweld dim byd fel hyn o'r blaen. Mae 2 air yn ddigon, bydd ddistaw, cer mas, na gyd sy'n eisiau, 2 air. Trwy ei air, oedd Duw yn creu bydded goleuni, a goleuni a fi. Fiat and fulfillment. Bydded a bu. Na fe. A fan hyn, 2 air sydd eisiau, a mae y cythrair wedi mynd. Mae wedi gadael, a mae'r dyn drian yn rhydd heb niwed. Ac dyma fe, Duw mewn cnawd eto. Dyma fe, y grym goruwch naturiol eto. Sydd ag awdurdod dros y diafol, ac awdurdod i'n ryddhau ni, awdurdod i faddau, awdurdod i nerthu ni, awdurdod i roi buddigoliaeth i ni, dros yr un drwg a thros bechod. Mae yn ein ryddhau ni o gosb pechod, o felltith pechod, yn syth wrth i ni gredu, i ni pwysleisio 3 peth yma o hyd.
Mae'n ein ryddhau ni o arglwyddiaeth pechod. Dyw pechod ddim i fod i deyrnasu arno ni, achos mae'r arglwydd yn gallu dweud, cer, mas, a mae'n mynd. Dyw pechod ddim i fod i deyrnasu. Nid yn ein nerth ni, wrth gwrs, ond yn awdurdod Iesu Grist. Oedden ni'n defnyddio awdurdod Iesu Grist yn ein brwydr ysbrydol. Dyma'r gallu, sy'n gobeith gyda Satan, sy'n gobeith gyda pechod, yn wyneb yr awdurdod yma. Ond wrth gwrs, ni'n colli golwg ar Iesu. Ni'n anghofio trwy i frwydro. Ac ni'n cwmpo, ni'n colli'r dydd falle. A mae pechod yn gallu mynd y gafel yno ni. A clymu ni to. Mae rhaid ni yn enw'r arglwydd Iesu, yn awdurdod torri arglwyddiaeth pechod ar ein bywyd ni. Ac yn y diwedd byddwn ni'n rhydd o bresenoldeb pechod. Ymateb y dyrfa oedd syndod a rhyfeddod. Faint oedd wedi credu sy'n beth arall. Ymateb y cythrael, arswydo a gwrthryfela a gorfod gadael. Beth yw'r ymateb priodol te? Edifarhau a chredu a glymu wrth yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Gawn ni ddod nawr at yr emyn nesaf heno. Dyrchafu wnaeth ein brenu ni i'r nef. I eistedd ar ei orsedd gadarn gref. Mae pob awdurdod yn ei law yn awr, a hyn ar sail ei ddarostyngiad mawr.
Diolch o arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am ein pencampwr bendigedig, am gapten ein iachawdwriaeth ni, yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti o arglwydd gynllunio a meddwl am ffordd i ddinistrio gweithredoedd y diafol. I ni'n gweld dinistyr y diafol. I ni'n gweld ei effaith ei arglwydd, i ni'n gwybod amdano fe, ond diolch bod ti wedi anfon dy fab i ddinistrio. Ac i ddatroi, wrth gwrs, ac i ddod â bywyd ac anllygredigaeth i oleuni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd diolch. Helpa ni o ddydd i ddydd i fyw yn nerth ac awdurdod yr arglwydd Iesu, trwy yr ysbryd glân, gogoniant ei thenol. Amen.